bu yılın sentäbrinin 16-sında nışannadı 56-ncı yılını Beşalmada çalışan artık Milli istoriya-etnografiya muzeyi. Büünkü gündä muzey diil sade Gagauziyanın, Moldovanın varlıı, ama bütün dünnedä anılmış, dünneyä anılmış muzey. Çünkü muzey halklararası uurunda artık bildirildi. Gagauziyanın, Moldovanın yaşayannarı mutlaka muzeyi bilerlär, eksponatlarlan tanıştılar. Ama angı insannar da gelmeerlär bizä aşırıdan, herkezi Eni yıl giderlär Beşalmanın muzeyinä. Biz isteeriz teklif etmää bir kısa videoyu, angısı baalı muzeyin istoriyasınnan, onun çeketmesinnän hem dä büünkü gündä çalışmasınnan, bunun için siirederiz, geçirleneriz sizinnän Beşalma küüyünä. Дорогие друзья, приглашаем вас в Национальный гагаузско-историко-этнографический музей имени Дмитрия Карачобана. Saygılı dostlar, teklif ederiz Dmitriy Karaçobanın adına Milli gagauz tarih hem etnografiya muzeyinä. Музей имени Дмитрия Карачобана в селе Бешалма — это первый в мире музей гагаузского народа. В этом году он отмечает своё 55-летие. Первый гагаузский музей распахнул свои двери 16 сентября 1966 года. В 60-е годы прошлого века новость о том, что в самом обычном гагаузском селе открывается музей, стала настоящей сенсацией. Информация об этом печаталась в районных и республиканских газетах, в журналах союзного масштаба. Основал музей человек неординарный, вобравший в себя множество талантов: сельский учитель, библиотекарь, поэт, писатель, драматург, художник, скульптор, фотограф, кинорежиссёр, оператор, актёр Дмитрий Николаевич Карачобан. Идея создания музея у Дмитрия Карачобана возникла ещё в начале 50-х годов. Он долго размышлял над этим, интересовался музейным делом, советовался с учёными, исследователями, деятелями культуры. Особую помощь и поддержку ему оказала молодой исследователь гагаузского языка, тюрколог Людмила Александровна Покровская. Отправляла ему литературу, научные статьи о гагаузах, направляла советами. Она в своё время посоветовала Дмитрию Карачобану профессионально заняться поэзией, поступить в Московский литературный институт имени Максима Горького. Будучи студентом, он посещал столичные музеи, библиотеки и интересовался всем, что могло ему хотя бы как-то помочь в создании своего гагаузского музея. Карачобан стал активно заниматься сбором исторических и этнографических материалов, архивных документов. Он ходил из дома в дом, из села в село с мешком за плечами и по крупицам собирал всё, что, по его мнению, отражало бы историю и быт гагаузов. Каждый добытый предмет старины доставлял ему истинную радость. Складывал он свои находки на старой заброшенной ветряной мельнице. Когда мельница наполнилась вещами, Карачобан обратился за помощью к руководству села, просил предоставить помещение для экспозиции собранных экспонатов. Правление колхоза «Правда» во главе с председателем колхоза «Богдан» Семёном Георгиевичем приняло решение предоставить Карачобану здание старой примарии, которое находилось в центре села. В этом доме когда-то жил зажиточный крестьянин. Колхоз помог с ремонтом помещений. Дмитрий Николаевич с огромным энтузиазмом стал обустраивать полученное здание. Днями и ночами он делал витрины, стеклил их, оформлял стенды, параллельно проводил огромную поисковую работу, участвовал в раскопках, проводимых на территории Бешалмы, углублял и дополнял новыми находками малоизученные темы. Проделана была колоссальная работа. Результатом стали три комнаты, оформленные для посещения, оборудована фотолаборатория. 16 сентября 1966 года состоялось настоящее историческое событие в жизни не только бешалминцев, но и всего гагаузского народа. Был открыт первый музей. Иван Дьячук зафиксировал фото гостей, участвовавших на открытии музея. Следующей задачей Карачобана стало привлечение людей в музей. Он стал изобретать всевозможные уловки. Например, в выходные дни перед музеем выставлял бобинный магнитофон, на всю громкость включал гагаузские народные песни, которые сам и записывал. Проходящие мимо люди останавливались послушать и, зачарованные, заходили в музей. Карачобан увлекал их своими рассказами, затеями, замыслами, и бешалминцы включались в процесс развития музея, пополнения его фондов. Люди приносили из дому старинные вещи, помогали оформлять экспозицию. В 1995 году Гагаузский историко-этнографический музей имени Карачобана получил статус национального музея. Сегодня музеем руководит дочь Карачобана Людмила Дмитриевна Карачобан-Марин. Своё высокое звание национального музея гагаузского народа музей носит гордо. Сегодня это действительно очаг гагаузской культуры. Его экспозиция отражает историю происхождения гагаузов, быт народа, его культуру на протяжении веков. Музей располагает авторитетным собранием оригиналов и копий трудов советских и зарубежных учёных по истории, этногенезу, этнографии гагаузов. Здесь представлены предметы быта, орудия труда, уникальные образцы гагаузской национальной одежды, традиционных женских украшений, народных музыкальных инструментов и многое другое. В стенах музея проводятся экскурсии, оформляются выставки, ведётся культурно-просветительская работа, проходят научные конференции, проводятся творческие встречи. Сотрудниками музея исследуются темы, связанные с историей народа, с его культурой, традициями, праздниками, пишутся лекции, изучаются труды учёных. Фонды музея постоянно пополняются новыми экспонатами. Ведётся сотрудничество с научно-исследовательским центром имени Марьи Васильевны Маруневич, а также с учебными заведениями региона, с Комратским государственным университетом, педколледжем имени Михаила Чакира, лицеями, гимназиями Гагаузии, с другими музеями и библиотеками. Также сотрудниками музея посещаются мероприятия, проводимые в разных уголках Гагаузии. В музее также можно познакомиться с творчеством гагаузских художников, которые имеют возможность оформить здесь свои персональные выставки. По сей день на широком экране можно посмотреть фильмы Карачобана, которым более 50 лет. Карачобан когда-то мечтал о том, что наступит тот день, когда по центру Бешалмы будут гулять туристы с рюкзаками за спиной. Они будут приезжать сюда со всего мира. Его мечта осуществилась. Сегодня действительно много гостей приезжают в музей, интересуясь историей самобытного, трудолюбивого гагаузского народа. В прошлом году музей посетили туристы из 53 стран мира. Гагаузский художник Дмитрий Иванович Савостин так вспоминал о своём друге и учителе. Для того времени, в котором жил и работал Карачобан, его творчество было взрывом. Отражать своё время, свой народ, жизнь своего края, его историю, родную природу было его великой целью. А ещё воздействовать на сердца людей, принуждая их думать, страдать, радоваться, любить и ненавидеть. Окружающие к нему тянулись, приезжали к нему отовсюду. Он был как глоток свежего воздуха. Ничто и никто не мог испортить чистоту его внутреннего мира, самобытность и преданность своему народу. Он мало жил, но очень много оставил потомкам. И сделал бы ещё больше. Замыслов было громадьё. Моя земля, как нива зелена, певуча и свободна, словно птица. Моя земля, как девушка юна, как женщина, смугла и круглолица. В моих деревнях белые дома среди деревьев, будто хризантемы. Мои дома — история сама, достойная и песни, и поэмы. Вино у нас на праздник щедро пьют, а в будний день мы в поле до рассвета. На свадьбах наших звонко в добу бьют и выдувают нежность из кларнета. Моя земля пьянит, как крепкий хмель. Мне никакой другой земли не нужно. Оружье наше — хрупкая свирель. Победа наша — доброта и дружба. Muzeyin yaşamasınnan hem dä büünkü gündä onun çalışmasınnan baalı doorudan onun öndercisinin yıldönümü, 25 yıl. muzeyi götürer, ilerleder, zenginneder, ona soluk hem yaşamak verer önderci Lüdmila Dmitrievna Karaçoban-Marin. Şindi o bizim studiyamızda. Bu gözäl dataylan, yubileylän biz dä sizi kutlêêrız. Sabaa hayır olsun, Lüdmila Dmitrievna. Saa olasın, Svetlana. Zaman hayır olsun, sabaa hayır olsun. Saa olasınız, ani kayıl oldunuz da geldiniz bizä. Çünkü bilerim, ani herzaman çok işiniz var. Herbir gündä neläsä yapêrsınız, neläsä tamannêêrsınız muzeyä. Bu iki data bir eşi geçti, ama isteerim ürektän sizi halizdän kutlamaa, çünkü 25 yıl ölä bir zaman, angısı verer insana öndercilik uurunda taa kaavi duymaa kendini, taa bilgili, taa zengin o taraftan, ani insannarlan buluşêrsınız, oluşlara, diil sade musaafir gibi olarak gidersiniz, ama foto çıkarêrsınız, video yapêrsınız. Da hepsini bunnarı toplamaa bu büük zaamet alêr. Bundan kaarä var taa eviniz dä, var başka çalışmaklar da. Bunun için sizä ne kadar saalık, ne kadar çok ayakta bulunmak, yaradıcılık uurunda etişsin sizä kuvet, energiya, bunnarı hepsini ileri dooru da götürmää hem dä toplamaa eksponat gibi kendi muzeyinizä, bizim muzeyimizä, Gagauziyanın varlıına. Lüdmila Dmitrievna, bu işleri hepsini yapmaa deyni lääzım insanda olsun o kadar kuvet, ki bu energiyayı neredän alêrsınız, kimdän alêrsınız? Uşaklarınızdan mı, aylenizdän mi, muzeydän mi, küü insannarından, osa o turistlerdän mi, angıları gelerlär sizä da sıcak laflar söleerlär? İlk neydän çekeder benim günüm, o duadan. Te o dua beni yavaşçık-yavaşçık erinä koyêr. Benim hodulluumu benim alêr. Benim hodulluum yok, ama hep o kadar onu indirer aşaa, erinä koyêr. Güneş, güneş, şindi ölä oldu, ani güneş sabaalendän düver benim gözlerimä. Şükür, ani görebilerim onu, sevinebilerim ona. Bütün yolda işä gidärkän hepsicindän insannarlan selemneşerim, onnar bana vererlär ayırı bir küü yımşaklıı, küülülük, te o sevgi, halk sevgisini insannardan toplayıp işä geldiynän, unudêrım hepsini. Da kim açêr kapumuzu, onnar vererlär kendi energiyasını, kendi zaryadını. Da her gün bizdä gün günä uymêêr. Her gün, her gün naşeysa da olêr, her gün kimsä geler, her gün neylänsä dä meraklanêrız. Da te hepsicii bunnar bilä bir erdä onnar toplêêrlar yaşamamızı, günümüzü, saadımızı. Sevineriz Allaha, ani her günü geçirebileriz insannan bilä barabar, Allahlan bilä. Gözäl çekettiniz sözünü, sölediniz, ani duadan başlêêr gününüz. Acaba neyä dua edersiniz? Kimä dua edersiniz? Bana geler, ani te şindi büünkü gündä duada sölemää, istemää Allahtan nesä dä, o günah. Bän sade şükür ederim. Şükür ederim Allaha, ani uyandım. Şükür ederim, ani yapabildim dün nesä dä. Da dua ederim, ani bana deyni ayırı bişey vermesin. Versin dolayda hepsicinä isleelik. Da bän dä katılacam bu isleelää, da bana da islää olacek. Bu alem dooru günü çekettirmäk halis bizä deyni, hristiannara, insan, angısı inanêr Allaha. Dooru, ani sıkça isteeriz Allahtan, ama lääzım unutmamaa şükür etmää dä bir bişey işimiz başa çıkmışkana ya da günümüzü yaşamışkana. Siz götürersiniz bobanızın işini. Bilerim, ani muzeyin çalışmasına, onun kurulmasına hem çalışmasına bobanız verdi çok kuvet. Bunu biler küçüündän büünä kadar, çünkü uşak başçalarında bunu annadêrlar. Okullarda buna üürederlär, liţeylarda, universitetlerdä bunu biler herbir insan. Siz buncak yılda, 25 yılda çok işlär koydunuz bu muzey taa zenginnensin, taa taa genişlensin, orayı meraklandırmaa insanı, ki gelsinnär da görsünnär bu muzeyi. Çünkü büünkü gündä muzey neçinsä sayılêr, ani o bir geçmiş. Ama siz yaşadêrsınız diil sade geçmişi, gagauzların geçmişini, ama şindiki zamanda bu muzeydä. Yardımcı olêr bir kimsey mi sizä bu iştä? Ayleniz tutturêr mı? Uşaklarınız? Bir kimsey yardımcı olêr mı? Hepsicii. Bir ara hepsiciindän toplanêr o, o işlär olêr, kuvet toplanêr hepsiciinä yapmaa, çalışmaa deyni. Aylemä şükür, şükür kocama, ani kableder benim o zanaatımı, benim o yaşamamı, bölä nicä o vardı. Savaşmêêr bişey diiştirmää, zerä faydasız nesä savaşmaa. Şükür uşacıklarıma, şükür benim vnuklarıma, angıları bana vererlär bir sevgi, bir zaryad. Hepsinä şükür. Şükür kollektivimä. Bendä büün bu yaşamamda yok hiçbir duşman da. Da hepsicii ne verer, ne verebiler bana, ne soy energiya, ne soy zaryad onnar bana vererlär. Ve onnar hepsini bana geler, ani çalışêrım, savaşêrım kullanmaa ii tarafta, ii oluşta. Lüdmila Dmitrievna, Gagauziyada, kasabalarda, küülerdä nesoy da oluşlar geçirilenmesinä, siz orayı diil sade musaafir gibi gidersiniz, ama siz orada dinnenärkän işleersiniz dä. Esap aldım, ani pek seversiniz insannarın üzlerini çıkarmaa yakından. Bir kimsey lafedäsi dä, dost olsunnar mı, yanaşık oturasılar mı, herzaman yaklaşıp çıkarêrsınız onnarı portredä. Biz dä onnarı soţsetilerdä göreriz, herkezin zamanı geldiynän. Seversiniz halkınızı üzlerdä mi? Osa da bu ne lääzım arhiva deyni, muzeydä? Bän insannarı pek severim. İnsanı. İnsanı kendi insannıınnan, kendi harakterinnän, herbir iş, ne olêr dünnedä, ne olêr yaşamamızda, onu yapêr insan. Da ne soy o insan, ölä işi dä olêr onun. Onun için te gözellik, angısı şılêêr gözlerindä, o sevgi, angısı içindän çıkêr, bakışı aşırı, söz aşırı. Bana geler, ani onu yok nicä görmemää, ona yok nicä sevinmemää. Bir alay, bizim dolayımızda, bän şindi deerim, taa ileri bän şindi çıkarardım. Arhiva toplardım muzeydä da hepsicii sorardı: "Neredä bän portretleri bulacam?" Da akına, ani siirä gelärdi muzeyä fleşkasınnan, bän vereyim o portretleri ona evä. Şindi bu onlayn, bu kovid, bu pandemiya, bu kötülük ne oldu? O kötü oldu iş. Ama o bizim yaşamamızı, işimizi dä çevirdi, döndürdü. Da bizä açan lääzım oldu çekettirmää işimizi, muzey kapuları açılmazdı. Da lääzım, ama işlemää işlärdik. Lääzım da nesä dä yapmaa, herkezi çalışêr, ne o becerer, ne ona taa yakın, göstermää işindä, göstermää onlayn, nesä, internettä. Da bän düşündüm, наконец-то bän gösteräbilecäm te o üzleri, te o bakışları, te o gözäl, gözäl insannarı, angıları. Da hepsicini bän baaladım hronograflan bilä. Hronografın temasınnan. Da ilktän birazcık zorcaydı, ama bir işä sevinerim, ani bän diil sade sıradan kutlêêrım insanı bir portretlän. Bän o insanı savaşêrım biografiyasını annatmaa, annatmaa derindän, zerä o insan etiştii zaman bu uurayı, o nesä geçirdi. O nedänsä dä, o lääzım da olsun, ya ki atıldı, ya ki nesä kazandı. Onun yaşaması, hiçbir sıra, hiçbir insanın da yok, ani dalgasız yaşaması olsun, bir uurda, bir eşiktä, bir basamakta. İnsanda olêr iiliklär dä, olêr kötülüklär dä. Da bän başka insana, dünneyä, gagauzlara savaşêrım annatmaa bu insanın çalışması için. Da şükür, ani Bana yardımcı da olêrlar. Kimä danışêrım, onnar bana yardım ederlär. Ama bir iş, ani portreti pek siirek koyêrım alemin portretlerini. Kolajlar, angılarını yapêrım, onnar sade benim, sade bizim fondlardan. Da onun için insana taa da meraklı geler onnarı görmää. Hem dä bana geler, ani bir damnacık sevindirärseydim onnarı bari bunnan, bilmeerim, bekim deerlär, gündä üç kerä deerlär sana saa ol, senin yaşaman büünkü gündä tamannandı. Te bän savaşêrım, en azdan üç kişi bana desinnär saa ol. Çalışêr mı, işleer mi bu sistema? Bilmeerim, bendä işleer. Bän şükür ederim, ani tanıyêrlar, sayêrlar, danışêrlar. Hem dä gün-gündän bu Feysbukta benim bu straniţam, o şindi studentlär diil, çoktan yazmışlar, çok saa olasınız, biz ayırdık diplom işinä bir geroy da hiç bulamardık onun için material, saa olasınız, bulduk sizdä yaşaması için. Da te bu damnacıklar, onnar beni dä sevindirer, şükür, ani yardım olabilirim kimäsä dä taa. Var umudum, ani te bu, şükürlemäk damnaları toplaya-toplaya, diil sade bir göl olsun, ama bir denizä büüyeceklär. Allah versin. Çünkü zaametiniz dä büük. Her gün neläsä yapêrsınız. Turistlär geldiynän, deyecez, Gagauziya, oluşlara gelerlär mutlaka muzeyä dä. Bilerim, ani karşılêêrsınız gözäl, sıcak. Fotolarda bunnarı gözlederiz muzeyin önündä, içindä. Te bu insannar, angıları aşırıdan gelerlär, lafederlär türlü-türlü dillerdä, ama siz o bir dili, konuşmak dilini bulêrsınız, becerersiniz annadabilmää. Ekskursiyalar gezdirersiniz muzeydä, filmlär gösterersiniz salonda. Bu insannar ne acaba getirerlär muzeyä? Sizä diil nicä sade önderci, ama muzeyä deyni bu nesoy üzümcük getirerlär, nesoy bu aşırıda insan gelmää, nedir muzeyä deyni? Şindi birazcık günaa girecäm. Var insan geler maasuz annamaa, üürenmää, geler açık üreklän, geler üüsek neetlän, geler tanımaklan, geler saygıylan. A var insan geler, ani sade uurêêr bir damnatmaa naşey sän bir kaşık tuz. Tuz. Bir ışık tuşas mı kelime? Deyecez, ölä var nicä demää, da. Ani var insannar, ani girerlär saymasızlıklan. Ama te bölä insannara biz, bän, açan bän annêêrım, ani bölä insan geldi, bän kendim alınêrım ona. Da bakışımnan, lafımnan bän savaşêrım onun içinä, canının dibinä girmää. Da bitki-bitkiyä o gülümsemärsä, bän bütün kuvedimi koyêrım, ani onu gülümsettirmää. Da insan döner, o geldiynän deer, bän bilärdim gagauzları, ama bän bilmäzdim gagauzları. Da onun için te bu, biz braksak, ani, hadi geldi bir fena, bir kötü bir insan. Bana diimesin o kötülük, da etär bana. Diil ölä. O insanı lääzım çevirmää, te, doorusunuz, yımışatmaa, ani o da başlasın kendisindän kaarä sevmää, görmää alemi dä. Diil sade alemi, ama halkı, bütün halkı. A biz savaşêrız akına, ani halkın istoriyasını, halkın kulturasını annatmaa. Burada psihologiya koşulêr, burada energiya sizdän çok gider bölä insannara deyni, ama bitkidä te bu göräsiniz gülär gözleri o insanın üzündä, hem dä ani ürää yımışadı, döndü. Bundan alem taa da doluşturêrsınız. Ne eksik olêr, o da geeri döner, ölä mi? Ölä, bizim insannarımız da, ekskursovodlarımız da, te muzeograflar, Marya İvanovnalar ikisi dä, Kösä Kapaklı, bizim Katya, Anna Petrovna, onnar hepsicii te bu neetlän tutunêrlar ekskursiya annatmaa. Hepsicii savaşêrlar, ani te bakış aşırı, söz aşırı o insana etiştirtmää te onu, te ne ona meraklı olacek. Zerä insan bakışınnan gösterer sana, meraklı mı ona, osa diil meraklı. Atlatmaa mı bu temayı, osa gitmää ileri dooru mu. Da biz çalışêrız, ani etişmää herbir cana. Laflan insan var nicä aldatsın, yalan sölesin, gözlär doorusunu söleer da satêrlar. Gözlär, onnar yalan yok nicä sölesin. Lüdmila Dmitrievna, siz anaysınız, siz kakuysunuz, siz önderciysiniz, siz küüyün, Gagauziyanın saygılı bir insanıysınız. Te bu missiya yaşamanızda meraklı mı götürmää? Herbir uurda. Benim kısmetim var. Bän taa kısmetliyim benim anamdan, bobamdan. Bän göräbildim benim vnuklarımı. Şükür, büünkü gündä dä var yaşamam, ani var umudum, ani taa naşey görecäm. Anama, bobama bu kadar kısmet yoktu. Onnar göräbildilär sade benim kızımı. Oolumu olmadı bölä kısmet. Da hepsicii ne vardı şindi büün bendä, o benim aylem, benim uşacıklarım. Bän onnarı bir gün görmärseydim, bän hasta olêrım. Belli ki, aylä lääzım en ilk erdä olsun, hem dä onnardan da siz taa kuvet çarpêrsınız. Te bunu istedim işitmää, açan baştan iki sıra sordum soruşu. Uşaklar, ayleleriniz yardımcı olêrlar mı, вдохновление придают, чтобы продолжали отцовское дело? Bilerim, ani şindi yılı, muzeyin yılını kutlarkana, gözäl bir ekspoziţiya geçti muzeyinizdä. Çünkü taa girdicä muzeyä ne kadar da çekimnerä gideriz. İşimi söleyim, sıra geler sade çalışmak uurunda gitmää, ama taa girdicän muzeyin ilk odasına, orada herzaman skulpturalar mı, resimnär mi, Gagauziyadan mı, aşırıdan mı insannarın. Nelär dä olmasın ekspoziţiyada, hepsicii belli, ani ürektän gelerlär oraya. Bu sıra nesoy ekspoziţiya ya muzeyin yaşına oldu, yılına? Her yıl biz savaşêrız te foyeda, ilk salonumuzda yapmaa dört-beş sergi adık. Ani hem bizä dä o lääzım, hem insana da meraklı. Taa çok işleer te o insana, angısı sıkça tölä geler. Te gidlar, angıları getirerlär musaafirleri. Onnar kendileri dä deerlär, te bir sefer başka sergiydi, şindi taa başka sergi. Da herbir sergiylän biz çalışêrız açıklamaa eni uuru, eni temayı, eni yaradıcıları. Büünkü 16-sında o günü biz, pek sevindim, ani karşı çıktı Kira Kirikiye Urum. Da o insancık ki, bän onu bıldır işittiydim onun için. Da bıldır onun duuma günündä yaptıydım ona bir kutlamak. Da ilk sefer işittim, o bana pek meraklandırdı, meraklı göründü. A sora daima, daima onun o eni yaratmaları, onun o sakınnıı, onun o tölä, onda hiçecik yok hodulluk. Hiç. Bän şaşêrım ona. Da te ne kadar da bän onnan te lafa durdum. O hep alemä lafeder, o hep alemi metheder, o hep, bän bilmeerim, te hep sade gözellik için lafeder. Da annaştık. Çoktan annaştıydık da şindi uyabildi. 16-sında açtık onun ikonaların sergisini. İnsancık bitirmiş Kişinövda institut, ama sora o, açan praktikaya geçärmiş, o praktikaya geçmiş, ona danışmışlar, ani bir klisedä yardım etsin, klisedä yazmaa, resim etmää içinsini. Da ondan sora onun ürää dönmüş. Dönmüş sade bu tarafa. Da o şindi büünkü gündä, bana kalsa, onda yok hiçbir kartina, hiçbir resim başka temaya. Sade ikonalar. 300-dän zeedä ikona. Ama hepsinä bana meraklı göründü, sölemää söledim dä, ama 20-nci yılda, ale 20-nci yılda Germaniyada açıldı Александровская церковь. Da orayı deyni insan resim etmiş 40 ikona. Nesoy onnarı göçüräbildi, söleyämeyecäm, bilmeerim, ama o iki yıl içindä yapmış o 40 ikonayı. Da bana o kadar da bu bana pek meraklı göründü. Dedem daima onun sayfasına girerim internettä, daima görerim onun eni işlerini. Da te şindi büünkü gündä var kolaylıımız yakından görmää diri-diriyä, bakıp, da o ikona da sana bakêr. Da şindi diil çoktan geldi bir Türkiyedän bir adam, angısı kondu bir ikonada, bakêr. Bän nesä söleyim, savaşêrım nesä annatmaa, savaşêrım keri içi, o bana hiç yok reakţiyası. Da bakêr o ikonaya, ama tölä sanki bakêr bir toçkaya. Bana geler, ani bu dua edärdi mi, naşey yapardı, bän bilmeerim, naşey yapardı o adam. Ama sora sansın tölä te uyandı. Da deer, ne meraklı, deer, resimni. Deer, kaç sıra boya koyêr ona. Bän deerim, sekiz sırayadık. Sekiz sıra koyulêr. Da açan Kiraya sordum, deerim, nicä, bän işittiydim, ani sekiz. Ama diil mi taa zeedä, açan dedi 12 sıra, üzünä deyni. O tonu, o mimikayı, hepsicini, 12 sırayadık boya koymaa, incecik, görünmeer hiç, ölä ani mazok orada yok. Orada sade çizilärlän yapılı. Da o adam, o sansın tölä büülü bakardı orayı. O pek nesä beendi. Da te bu, o gösterer, ani bu ikonalar, onnarı insanda uyandırêrlar, dirilderlär te o duyguları, angıları insan diildi hazır şindi bu moment çıkarmaa üzä. Ama onnar te çıkêr, te o ikonalar pek, saa olsun Kira, ani Kiriki, ani gelä, ani yapabildi bizä bu baaşışı. İnsan hepsicii pek meraklı. Saa olsun onun iki anası, kaynanası da, kendi anası da, ani yardım ederlär ona işindä. Kocası açılışa, serginin açılışına geldi, anasının, kaynanasının drujkaları da, ya, Kongazdan. Pek sevindim, ani bizim sergimizdä Beşalmalı o kadar yoktu çok, ne kadar kongazlı. Da islää duygular o gündän sora. Ekspoziţiya ne kadar uzayacek? Beki insannar meraklanacek, kim isteyecek görmää bu ayoz süretleri. Ölä biz düşündük kasımadık. A, var taa, var taa bir aydan zeedä ekspoziţiya olacek. Kasımda isteeriz ölä diiştirmää, ama bakacez, belli olacek sora. Lüdmila Dmitrievna, saa olasınız konuşmamız için. Sizä, bilersiniz, isteerim dilemää ürektän, ani te bu sıcaklıı, angısını herbir iştän alêrsınız, duadan, güneştän, o insandan, kim gülümseer, kiminnän buluşêrsınız, günün çeketmesindän, o insannar, angılar gelerlär muzeyä, herbir insandan hem dä herbir olaydan, angısı dolayınızda olêr, alarkan hem dä görärkän sade iilii hem dä ii tarafı, ölä insan ürää dä olêr, ölä insan günü dä gider. Siz dä bizim Eni gün programamızı şenlendirdiniz bu sabaa vakıdında, annattınız gözäl, meraklı işlär. Bu taraftan istedim sizä açıklamaa. Beki muzey için o kadar çok lafetmedik, ama bunun için annadêrız başka uurlarda da. Saalık sizä hem dä olsun muzeyin çalışannarında kuvet, dayanmak, hertürlü insana, angılar gelerlär muzeyä. Olsun saalıınız hem dä kuvediniz çıkarmaa, bulunmaa o oluşlarda da, almaa en meraklı momentleri hem dä göstermää Gagauziyanın, Moldovanın başka insannarın üzlerini. Kolay gelsin işinizdä. İi ki varsınız bizdä. Yakışarsaydı taa bir şeylär mi isteersiniz sölemää? Buyurun. Söleyim, yakışarsaydı. Biz yapamêêrız çok tema, koyamêêrız, her gündä koyabiliriz hem çok iki, pek uyarsaydı, hiçbir şey yapmarsaydık başka gün, üç tema koyarız. Ama bizdä çok var insan, angısını lääzım analım. İsteerim, afetsinnär te insannar, kimi bän etiştirämeerim anmaa, kimä etiştirämeerim te publikaţiya yapmaa, kutlamaa. Küsmesinnär, zerä birazcık etiştirämeerim dä. Lääzım etiştirmää, ama o alêr çok vakıt. Hazırlanmak alêr çok vakıt da küsmeyäsiniz, bilin, ani gelecek zamanı da bän unutmêêrım, unutmêêrım sizin için, ama dua ederim saalıınız için. Biz her kerä olmêêr, küsmeyin, afedin. Siz söleersiniz publikaţiyalar için, angılarını soţsetilerdä tiparlêêrsınız, gösterersiniz, ölä mi? Belli ki, onda var hronografiyası hem dä var sayısı, angısını var nicä erleştirmää dä her gündä, herbir insan içindä. Gününüz gözäl geçsin, dilerim. Bir ii havezlän çeketiräsiniz gününüzü. İi gününüz dä olsun. Saa olun, ani geldiniz. Saa olun, nasılsınız? GRT, mayılım, nicä işleersiniz. Saa olun. Bän isteerim bizim siiredicilerin aklarına getirtmää, ani musaafirimiz studiyamızda sabaalenki programada bulundu Lüdmila Dmitrievna Karaçoban-Marin, Beşalma küüyün istoriko-etnografiya muzeyin öndercisi. Lüdmila Dmitrievna bu yıl tamannadı 25-inci yıldönümünü, nicä çalışêr muzeydä önderci. Muzey dä nışannadı 56-ncı yaşını. Programamız ilerleer, kalın bizimnän.